Можем? Гад. Можем. Може. По шварки таки ми Про ashtu se qeni të informuar, sot ka mbledhje kryesia e Këshillit për Gjithshëm Bashkimi Demokratik për Integrim, respektivisht kryesia qendrore, në të cilën do të flitet për shënimin e përvjetorit të arritjes së marrëveshjes paqësore të Ohrit. Gjithashtu do të diskutohet të lidhur me draftin të cilën e ka përgatitur autori i marrëveshjes së Ohrit, zoti Paul Williams, e që ka të bëjë me sankcionimin e legitimitetit dhe me respektimin e vullnetit të qytetarëve për formimin e qeverisë të shprehur në zgjedhje të lira dhe demokratike. Po ashtu do diskutohet edhe lidhur me politikën tonë të kahmotshme që ka të bëjë me vettingun me nga ekspert euroamerikan, ekspert ndërkombëtar, e cilit vetting do duhet të nënshtrohen të gjitha partitë politike dhe çdo politikan i cili i përket partisë ose opcionit të caktuar politik, përfshirë këtu edhe vetting për gjykatësit, për prokurorët, por edhe për procesin e privatizimit, hetim të plot, proces biznesit në 32 vjeçarin, pra që nga pavarësimi e Republikës së Maqedonisë së Veriut e deri më sot. Што ќе биде целта на денешниот состанок, што ќе се разговара? Значи, како што сте известени, денеска имаме седница на Централното председателство на Демократската унија за интеграција, каде што ќе се дискутира за организирање и одбележување на годишнината на Охридскиот мировен договор на 13 август. Исто така ќе се дискутира и за драфтот кој е подготвен од страна на авторот на Охридскиот мировен договор Пол Вилиамс и кој е во насока за санкционирање и почитување на легитимитетот на граѓаните кој е изразен на изборите. Исто така ќе се дискутира и за нашава долгогодишна политика за ветинг во политика, каде што ќе подлегнуваат сите политички партии, сите поединци политичари кои се дел од некоја политичка опција, но исто така и ветинг неопходен и за суди, јавни обвинители, и за бизнисот во последниве 32 години, истакнувајќи тука и процесот на приватизација. Премиерот Мицкоски излезе со информација дека вие како дуе подготвувате дестабилизација на државата на есен. Точно ли се вакнати информации? Како што знаете, бидејќи не сме некоја политичка партија која се формира сега, Демократската унија за интеграција е државотворна политичка партија и секогаш сме имале визионерски политики кои биле за добро на државата и за посветла иднина за сите граѓани. Де така што за сите наши конкретни чекори благовремено сте известени и вие и преку вас целата јавност. Но секако дека ние настојуваме и ќе ги употребиме сите демократски механизми за почитување на волјата на граѓаните, каде што владата мора да одрази да ја одрази меѓу етничкиот легитимитет. Така што се консултираме и со нашето членство, и со експерти, и со интелектуалци, е ангажиран и господинот Пол Вилиамс како автор на Охридскиот мировен договор, така што нашите напори се во овој правец. Тоа значи тоа е што регирате, може на албански да го каже ова после друго прашање. Про сај паркет асај се Башкими Демократик по интегрим по пргадитет по дестабилизим та вендит, ама дуат тексој се Башкими Демократик по интегрим ваш ни партии штет формуусе целја кавлан ја контрибут да ја пенд контрибут të pashoq për demokratizimin e vendit, për arritjen e synimeve strategjike, si që ka qenë antarësimi në NATO, e si që është antarësimi në bashkimin e Europian, të gjitha politika tona kanë qenë në drejtim për hapjen e perspektivave të reja për vendin, shtetin dhe për të gjithë qytetarët pa dallim, edhe në këtë drejtim angazhimi ynë, kontributi ynë si parti politike është në drejtim
të respektimit, legitimitetit që qeveria të reflektoj legitimitet ndër etnik, se për ndryshe humba arsyeja, sepse ne duhet të jemi më të mirë se sa oponentët tonë, kur në fund dikush tjetër përcakton të preferuarin e tij që jetë pjesë e qeverisë. Prandaj është angazhuar edhe zoti Williams si autori i marrëveshjes paqësore të Ohrit, prandaj edhe brenda Bashkimit Demokratik diskutohet për ndërmarrjen e të gjitha mekanizmave demokratik në aspekt të respektimit të legitimitetit të qytetarëve të këtij vendi dhe qeveria të reflektoj një të reflektoj legitimitet ndër etnik. Do kërkoni apo kantonizimin apo do mbetet vetëm ndonjë ligj që të respektohet në vend? Ne me kohë kemi njoftuar, mbar opinionin e kemi njoftuar se zoti Williams po punon në disa propozim ide të cilët kanë për qëllim respektimin e marrëveshjes së Ohrit, frymës marrëveshjes së Ohrit, edhe ajo që ka sankcionon marrëveshja e Ohrit për të patur një shoqëri multietnike funksionale. Prandaj, për idejt e zotit Williams, sot do diskutojmë për propozimet të dhëna në këtë draft, do të ketë një proces të konsultave të gjera me të gjithë palet e tanguara, përfshirë këtu edhe botën akademike, organizata jo qeveritare, shoqërinë civile në përgjithësi, po edhe çka është me rëndësi, edhe antarësinë tonë Bashkimit Demokratik për Integrim, të cilët janë të shqetësuar lidhur me zhvillimet e fundit në aspekt të mos respektimit vullnetit të qytetarëve, pra konform asaj që është marrëveshja e Ohrit dhe fryma marrëveshjes së Ohrit, janë propozim ide në tavolinë për cilat ne sot do diskutojmë. Do të thonë për ka një propozim nga Williams, do të thonë ka mbritur diçka në selinë e vetes. Po, ka një draft. Edhe ai draft është dorëzuar për komente nga ana jonë dhe se do të shqyrtojmë për mbaqjen e atij drafti. Што значи што она исто искористување на сите демократски алатки? Дали значи дека дуј сепак нешто подготвува, бидејќи ако се тие демократски алатки, тоа значи и легитимно изразување на протест на сопствените мислења? Pak e povtoram, nije sme državotvorna partija i së nashite politike sme dokazhele i pokazhele do sega deka nije se zalagame za podobra perspektiva za Republika Severna Makedonija i za građanite koji žive atvo našata zemlja. Taka što site demokratski mehanizmi koji postojat, koji gi imame na raspolaganje, ke gi iskoristime za da se pretoči na konkretna pravna norma počitovanja na legitimitetot i na albancit. Bideke znajte vo koja situacija sme sega. Zašto bi se mačele nije da bideme podobri od našite politički oponenti koga nekoj drug na kraj odlučiva кој ќе биде представникот на албанците и на другите немнозински заедници нели во Република Северна Македонија. Затоа, тоа што е предвидено со законите, со правната рамка во нашата држава, тоа ќе го искористиме за нашите политики да бидат дел од правниот поредок, бидејќи се гледа дека имаме различно мислење околу тоа што предвидува Охридскиот мировен договор. Различно се чита, различно се толкува и затоа сме доведени во оваа ситуација каде што треба да ги преземаме сите демократски мерки кои ги имаме на располагање за да имаме униформен став поврзани со значајни прашање каде што и правото на представување. Тоа што не започнува дека протести ќе организирате како и тие мерки. Денеска ние ќе дискутираме за драфтот, за мерките, за политиките кои би требале да се преземат. За истите нели ќе има и коментар од нашата страна до експертот американски кој е ангажиран, доктор Пол Вилиамс, и зависно од тоа ќе ги конкретизираме и нашите чекори политички понатак. Господине Адеми, можеби да прашам дали би ја